Urang copet dah. Tu dah yang baju hijau ko, yang bajilbab hijau ko dah. Di mana? Rafa. Pas caliak gaya dah. Ibu ni ko nak copet. Ah, dia yang jilbab hijau tu, ah, tu dah. Suah gaya. Ah, tu caliaknyo tas uni ko tadi. Dapeknyo. Dompet uni ko. Ah, tu ah. Dapeknyo.